Saluton al ĉiuj, jen Ivudia via dio. Hodiaŭ mi volas paroli al vi pri la fakto, ke mi malamegas uzi publikan necesejon. Kaj se estus alia homo en la ĉambro samtempe kiel mi, mi des pli malamegas ĝin. Mi simple ne povas elteni tion. Sed hieraŭ mi devis fari tion, kaj iom stranga okazis al mi. Hieraŭ mi eniris la publikan necesejon. Mi kontrolis, ĉu estas alia homo en la ĉambro, kaj mi eltrovis, ke la tutan ĉambron estas malplena. Do mi eniris unu el la ĉambretoj, ĉar estas du ĉambretoj en la necesejo, kaj mi sidis sur la necujon kaj mi komencis fari tion farendan, sed post kelkaj sekundoj alia homo rapide eniris la ĉambron kaj eniris tiun ĉambreton rekte antaŭ mi kaj komencis feki odore. Kutime mi havas planon en ĉi tiuj situacioj, kaj tiu plano estas: ĉu vi pretas? Laŭte bleki, pugno batante la muron kaj la plankon, kaj kutime post kelkaj sekundoj la alia homo ne povas elteni tion kaj rapide eliris al la ĉambro. Sed hieraŭ tio ne okazis. Li simple sidis tie senmove. Do mi daŭris pugno bati la muron kaj la plankon, kaj mi eĉ des pli laŭte blekis, kaj mi komencis paroli pri la fakto, ke la vespermanĝo estas tiel terura. Sed li ankoraŭ ne moviĝis. Do mi ne scias, kion mi devas fari, kaj mi ĵus komencis denove pugno bati la muron, kiam mi aŭdis mallaŭtan voĉon, kaj ĝi diris: ĉu vi bonsanas? Ĉu vi bezonas mian helpon? Kaj ĝi estas tre afabla, kaj mi ne scias, kion diri, ĉar mi simple estas ŝokita pri la fakto, ke tiu homo respondis al mi. Kutime homoj simple eliris al la ĉambro silente, do li parolis al mi kaj mi ne scias, kion diri, kaj fakte mi ne volas respondi, ĉar eble kiam mi eliris al la ĉambro, li rekonus mian voĉon kaj trovos min en la koridoron kaj dirus: oh, ĉu vi bonsanas? Mi aŭdis vin en la lecejo. Do mi ne scias, kion diri. Mi simple sidis tie dirante kaj tiam post kelkaj sekundoj li diris: ĉu ĉio bonas? Ĉu vi bezonas mian helpon? Kaj mi diris: ne, ĉio bonas, kun teruda voĉo, tre mallaŭta. Mi simple ne volas eliri al la ĉambro, kiam li estas tie. Do mi simple sidis tie silente atendante lin, kaj post eble 10 minutoj li eliris al la ĉambro, kaj tiam mi atendis ankoraŭ 10 minutojn, ĉar mi ne volas eliri kaj vidi lin staranta en la koridoro rigardante min. Oh, imagu tion! Oh, estas vi, Ivudia. Mi volas eltrovi, kiu suferis en la necesejo. Ne, ne. Do mi simple sidis tie, kaj mi eliris post eble 30 minutoj entute. Estas tre stranga afero, kutime ne okazis. Do hieraŭ estis la unua fojo en mia vivo, ke tio okazis. Do mi volas demandi al vi: ĉu vi havas strangajn kutimojn? Ĉu vi faris ion strangan, kiam aliaj homoj simple agus normale? Jes, mi ne scias, ĉu estas bona voto pri ĉi tiu situacio. Do diru al mi en la komentejo sube pri viaj strangaj kutimoj, ĉar mi tre volas legi ilin. Kaj se vi ne havas strangajn kutimojn, eble mi sentas, ke mi estas eĉ pli stranga. Sed jes, skribu ion, mi volas legi ĝin. Skribu. Do se vi ŝatis ĉi tiun filmon, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin al viaj amikoj, kaj mi vidos vin en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi fekos sur vin. Ne, mi ne faros tion. Tio estas terura. Ĝis!